Nyechar kanzi zontok te zhongje ki kesar gyarbu sangsham jingmun denba ge pemikin zimin jandar shikpewa ti thola gyabjong tang donzimba janshikpa chi shugyon ne yayi tang yarka khona chaba tela pomitse mando pa ge samtse peshinba thongindu. Dana kanzi zon sijong gi kujik shepe shangir shik yin shang rangche sirwa shiki poying zhidak shik jang chi me pa ge kartak chemo shik chimba. Parka sham mishiwa gen donzimba dandi shuba. Rangsa rangi ne rang ge parka mai gyab ge kirwa. Jigmun janshik pa se yarka kolwa. Danam zhongyang tang shangqin. Kirtang zong rinbe poyi kurso shipar chakcha mato pa re tam shi chwa tang digla. Yang kanzi riksar de kujik shenken gocha namki po kayigla thongchung tsale gawa shetun chayin la sakpa ge chwa chindu. Yang changzho sirwa shiki alang ge tomu tang na machung kabdi mendig mirig jamba shiki donzi shekir shindu. Alanga achin jigmu shanne sonyi kacha yarka martak mena kesar gyabu khonla kobda chosa mare. Jangbe kakar zik zombe matsuk mang matsuk tondi nangna mirig samkha mendu che kyang chindu. Jaya gi duin shiwala sopi nangte yang jigmi gyala len shimbala sopi sirza shu shimbayang thongidu. Dana poba tse poyik tang porka ke kalna tang shatha shenkuk ki samtsar pe shimbaga chontok shigin ba masa loshi ge kongla zansho te inayang zangman jandar ke kapsi te chong ki po kayik tang jine langzi chingbo chik chongyo. Te tarung po nang dan rawi shangar pewe kapsi sijong ge chochan tang bojik sigla ten yo pe sane soso ge zhongji mini rangshik tang samshigla kyapar chingbo yo pare. Per na po ki sacha kashi si sijong gi zhong ge ching tang yikcha sigo si poyik pecho tongwa ge tablan pep shimbayang thongidu. Pena ngawi shoksu poba tse alangkur kalawa ge yigir tongi kapsi poyik tang porka rang pecho tong chikyo du. Zhongyang longchen sirwi chentak si parka tsangme mamang la shabshi chen sirwa ge nangta ngawi chongchi zongten zhokpa mangchok la langkur korwe denjig yikcha tang shesha poyik tang porka ge nang kocho tang. Shanyang zhokpa tse alangkur kalawa ge yigik chope kapsi poyik ge tohne yiksa tongwa ge lego tang tangpo perwa sak tongindu. Deyin zhokpa mangchok ki alangkur take shesha tang denjig la pamba chenpo yopa mamang gi shoshindu.